Оҕо бэйэтин суолун буларыгар, иитии чаһыгар учуутал сүрүн оруолу ылар. Хайдах эйгэҕэ улааппыккыттан, аттыгар баар дьоҥҥуттан эн төһө толору киһи буолан тахсарын тутулуктаах. Оҕо оскуола төрөппүт сыһыанын туһунан бүгүн аһаҕастык. Ыалдьытым, Дьокуускай куорат сүрбэ алтыс нүөмэрдээх учуутала Марфа Семеновна Кронникова. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Марфа Семеновна бастаан билсиэххэ. Бу оскуолаҕа хас сыл үлэлээтин уонна ханнык предмети биэрэҕиний? Мин оттон учуутал учуутал үлэтин 19 сааспыттан аҕалаабытым. Якутскайдааҕы педагогическай училищены бүтэрбитим. Ол кэмтэн ыла бу үйэ үйэ аҥарыттан ордук. Быйыл биэһэн биэс сылбын оскуола боруогун атыллаатым. Онтон сүүрбэ сылын мин тыа сиригэр тыа оскуолатыгар үлэлээбитим. 36 36 36 сылбын бу Дьокуускай куорат сүүрбэ алтыс нүмердээх оскуолатыгар үлэбин саҕалаатым. Мин бэйэм оттон начальнай кылаас учуутала үөрэхтээхпин. Саха государственнай университетыгар нуучча тылын уонна литературатын учууталын идэтин дипломун ылбытым. Онон икки икки идэлээхпин учуутал үлэтигэр. Маны таһынан сүүрбэ алтыс оскуолаҕа 12 сыл иитэр-үөрэтэр салааҕа завуһунан үлэлээбитим. Онон итирдик. Онтон билигин ханнык предмети биэрэ сылдьаҕыный? Билигин буоллаҕына бу сааһырыы бэрээдэгинэн мин 70 сааспын туолан бараммын кыра кылаастарга тыл үөрэхтээҕин быһыытынан предметник учуутал быһыытынан үлэлиибин. Чуолаан саха тылын уонна нуучча тылын үөрэтэбин оҕолорго. Марфа Семеновна үтүмэн уопуттаах киһи быһыытынан бу биоһон биэс сыл тон педагогическай үлэҕин оскуолаҕа наатаҕын дии. Урукку кэм уонна билиҥҥи кэм ыччата, оҕото диэн киһи араарыан сөп дуо? Ону эн бэйэҕинэн отто билэр буолуохтааххын. Сөп. Мин оттон уһуннук үлэлээбит, оскуола уһуннук үлэлээбит учуутал буоларым быһыытынан советскай кэмҥэ үлэлээбитим, уларыта тутуу кэмигэр үлэлээбитим, билигин рыночнай сыһыаннаһыы диир, диир кэмнэригэр үлэлии-хамсыы сылдьабын. Так онон буоллаҕына иһин анааран көрөр буоллаам дии. Анааран көрөбүн. Онно мигиттэн оттон үгүстүк ыйытааччылар. Оҕо уларыйар дуо диэн. Урукку оҕо, билиҥҥи оҕо туох уратылаахтарый диэн. Онно буоллаҕына мин маннык эппиэттээччибин. Оҕо хаһан да уларыйбат. Оҕо оҕонон хаалар. Оҕо сүрдээх ыраас, кини олохтон ырдыгы, кэрэни, саҥаны күүтэр. Олох ып-ыраас киһи буоллаа дии. Оҕо, оҕо барахсан хаһан да уларыйбат. Мин оҕо уларыйар диэн итиннэ сөбүлэспэппин. Онтон биллэн туран, араас кэмнэргэ олох олоххо уларыйыылар таххар буоллахтара дии. Социальнай даҕаны өттүнэн, экономическай да өттүнэн. Ол буоллаҕына оҕо иитиитигэр үлэ-хамнас хайдах тэриллэриттэн, үлэ-хамнас хайдах салалларыттан улахан тутулуктаах дии саныыбын. Онтон билигин учуутал суолтатын үрдэтиигэ оҕо аймах ортотугар улахан үлэ барар дии саныыбын. Ол ону оҕо өйдөөтө дуо? Билиҥҥи оҕо өйдөөтө дуо? Билиҥҥи оҕо өйдөөн буолла дии. Оҕо тугу бардын өйдүүр дьигинэ. Оҕо тугу бардын өйдүүр дии саныыбын мин. Онтон Уонна булаана холобура маннык. Учуутал обществоҕа уопсанан убаастанар киһи. Урут да оннук этэ, билигин да оннук. Холобура мин оннук саныыбын. Так Онтон холобура куйаар ситимигэр элбэх ити үксүгэр ити киин куораттарга Россия ортотугар киин куораттарыгар игин оҕолор учууталы атаҕастыыр видеолары тарҕаналлар. Ити дьиҥинэ сыыһа көстүү буллаҕа дии. Сыыһа көстүү. Саха сиригэр итинниги мин көрө иликпин. Ол гынан баран итиннээн туох санаалааххыный? Ол аата Так, итиннэ туох санаалааххыный диэн. Учуутал, оттон урукку да кэмҥэ, билигин да кэмҥэ обществоҕа убаастанар дии саныыбын мин. Оннук наһаа маннык күүскэ общество учууталы утары турда диэн этэр кыаҕым суох. Ити буоллаҕына сүрдээх элбэх фактортартан тутулуктаах буоллаа дии. Фактортартан тутулуктаах. Уопсайынан оҕо, төрөппүт, общество, учуталга, учуталы үрдээх үчүгэйдик ылынар. Учуталы үрдээх үчүгэйдик ылынар уонна былаана учуталга учуталы үрдээн итэҕэйэр, учуталга убаастабыллаахтык сыһыаннаһар, учуталтан куруут үчүгэйи күүтэр. Онон мин наһаа маннык омнуолаах быһыы-майгы баар диэн этэртэн туттунабын. Оннук уох курдук. Онтон холобура бу учуутал иитии чааһыгар хайдах үлэлиэхтээҕий? Мин холобура урукку кэм ыччат бэрэстэбиитэлэ буллаҕым дии. Онно буллаан оттон учууталтан сэмэлэнэрин киһини бэрээдэктээн биэрэр. Онтон билиҥҥи аныгы ыччат оҕотун киһи мөҕөрө даҕаны, тугу эрэ ирдиирэ даҕаны куттал курдук тута үҥсүү киириэн сөп холобура ити хартыынаны эн хайдах сыаналыгын? Учуутал үлэтэ үрдээх уустук. Үрдээх уустук. Так итиннэ буоллаҕына чэ эти Расул Гамзатов диэн биһиги улуу поэппыт учууталлар тустарынан маннык этэн турар. Мин эдэр сылдьаммын ол хоһоону булан ылбытым уонна сахалыы переводтаабытым. Сахалыы ол онтугайбын ити бу күннэргэ ханаан кэллим. Биһиги ортобутугар олороллор, хайаҕа да тыаҕа да буолбатах, биһигинниин кэлэллэр сарсыарда аайы оскуолаҕа, хаар түстүн, тымныы буоллун, биһиги сүрэхпитигэр кинилэр саҕаллар, итиини, сылааһы, сырдыгы, сүүһүнэн сардаҥалары уматаллар харахпытыгар. Учуутал хайдах тугунан кэмниэххэ кини ыарахан, тулуурдаах, улуу үлэтин океан муора дириҥинэн дуу, сир шаарын кэтитинэн дуу диэн хоһоон аахпыттаахпын. Вот итиннэ олоҕуран эттэхпинэ, учуутал диэн наһаа улуу киһи. Учуутал диэн наһаа улуу киһи, учуутал диэн наһаа дириҥ ис хоһоонноох, дириҥ философиялаах идэ. Онон былаана туох диэхпин баҕарабын. Туох барыта киһиттэн тутулуктаах буоллаа дии. Үчүгэйи даҕаны киһи оҕорор, мөкүнү эмиэ киһи оҕорор. Онон былаана ханнык баҕарар проблема үөскээн таҕыстаҕына, ханнык баҕарар боппуруос киһиэхэ маннык тирээн кэллэҕинэ, аан бастаан фактор быһыытынан киһи турар. Бу, бу киһи хайдах иитиилээҕиттэн турар буоллаа дии. Онон буоллаҕына, холобура, обществоҕа үчүгэй иитиилээх киһи элбэх буоллаҕына, ити биллэн туран үөрэҕирии, сайдыы, иитии боппуруоһугар улахан хамсааһыннары оҥорор буоллаа дии. Онтон буоллаҕына, төттөрү өттүгэр кэлэр буоллахпытына, наоборот, куһаҕаны хоромньуну оҥорор буоллаа дии. Онон ити боппуруостары тула уопсайынан киһи диэн киһи диэн мин тугу аргумены этиэхпин баҕарабын. Туох барыта киһиттэн тутулуктаах диэн. Ол аата ити маассабай көстүү буолбатах, биирдиилээн түгэн. Биирдиилээн түгэн диэхпин баҕарабын. Биирдиилээн түгэн буллаҕа дии. Маассабай буолбатах. Аны билиҥҥи кэм төрөппүтэ оҕотун били сайдарыгар кыах биэрбэккэ бу үөрэх чааһыгар үгүстүк кыттыһар диэн этии баар. Оттон нууччалыы ити көстүүнү гиперопека диэн ааттыыллар. Ол аата кини оскуолаҕа даҕаны оҕото хайдах сылдьарын, тугунан тыынарын барытын кэтии сылдьар, хонтуруоллуу сылдьар, үлэҕэ кыттыһар. Ити учууталга үлэтигэр мэһэйдиир дуо, оҕоҕо бэйэтигэр мэһэйдиир дуо? Учуутал, учуутал учууталынан үлэлиирин тухары күннэтэ төрөппүтү кытта алтыһар. Оннук ээ. Төрөппүтү кытта алтыһар. Төрөппүт буоллаҕына, ханнык баҕарар төрөппүт оттон оҕотун итэҕэйэн, эрэнэн, мин оҕом киһи буоларыгар көмөлөһүө, күүс-күдэх буолуо диэн оннук эрэллээх биэрэр буоллаа дии оҕотун. Ол гынан баран төрөппүттэр арааһынайдар. Төрөппүт туох наһаа элбэх арааһынай төрөппүттэри кытта үлэлээн кэллэхпит дии. Үлэлээн кэллэхпит. Ону мин билин оттон маннык эмиэ да сонньуйа, эмиэ да күлэ саныыбын маннык. Уонча сыллааҕыта мин оҕолору илдьэ Москва Кремлевскай елкаҕа делегацияны халайан илдьэ бара сылдьыбытым. Онтон тохсунньу түөрт күнүгэр төннөн кэлиэхтээхпит самолетунан. Дьонно барарбыта төрөппүттэри кытта туох буолла алтыһыы, кэпсэтиһии, төрөппүттэри бэлэмнээһин. Онно биһиги холобура аҕыс күн сылдьабыт, тохсус күммүтүгэр так тохсунньу түөрт күнүгэр көтөн кэлиэхпит, порка көссөөрүн диэн баран покалаһан бараммыт көттөхпүт дии. Көтөн онно бараммыт. 8 күн Москва сылдьан, Кремлевскай елка сылдьан бараммыт, көтөн кэлэн бараммыт, туман бөҕөтө түһэн, кыайан аэропорпутугар түспэтибит. Ол иһин Алдаҥҥа баран түстүбүт. Ол түспүппүтүгэр телефон тыаһаата, телефон тыаһаабытыгар мин трубканы ылан истибитим, төрөппүт этэр: «Марфа Семеновна, эн оҕолорбутун төрдүс чыһылаҕа манна аэропортка аҕалыах буолбутун дии. Уонна хайдах тоҕо итинник итинник баран хааллын диэн. Итини мин тоҕо кэпсиибиний диэ. Итинник арааһынай төрөппүттэри кытта биһиги үлэлээн кэллэхпит дии. Туох уопсайынан араас иитиилээх оҕолор кэлэллэр биһиэхэ. Олоххо бэлэмнээх да оҕолор кэлэллэр, олоххо бэлэмэ да оҕолор кэлэллэр. Ол барыта дьиэ кэргэнтэн, төрөппүттэн тутулуктаах буоллаа дии. Онон былаана били быһаараҥҥын билэҕин. Опека сылдьар үөрэнээччилэр уонна кэм бэйэлэрин иннилэрин көрүнэр үөрэнээччилэр диэн. Ону били опека сылдьар сылдьар оҕолордоох төрөппүттэр биллэн туран учууталга элбэх ирдэбили туруораллар. Дьэ ол ирдэбиллэргэ учуутал толору бэлэмнээх буолуохтаах. Ханнык баҕарар балаһыанньаҕа. Ханнык баҕарар балаһыанньаҕа. Онно саамай оптимальнай, саамай сөптөөх хайысханы, саамай ньыманы итини барытын учуутал учууталтан тутулуктаах эбит. Ону учуутал ити боппуруоһу быһаарбат, учуутал ити боппуруоһу боппуруоска төрөппүтү кытта грамотнай киирсэр түбэлтэтигэр дьэ конфликт дьэ күөрэйэн тахсар. Онон мин учууталтан улахан тутулуктаах дии саныыбын. Ити боппуруоһу быһаарарга. Гиперопека оҕо билигин буолнай. Буолнай. Чэ холобура мин төрдүс класстарга киирэбин, онно киирдэхпинэ Оннорун да кыайан тимэхтэммэт уолаттар, кыргыттар. Көмөлөс, тимэхтээн куул диэн көрдөһөөччү сүрдээх элбэх буолар. Да, ол кэнниттэн били учууталга эмиэ санаалар үөскүүллэр. Мин эмиэ бээ хаһан эрэ төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьыбытым ээ диэммин, бэйэм оҕо ааспын, оҕолору мунньан олороммун кэпсиибин. Оҕолор, мин эһиги курдук төрдүс кылааска эмиэ үөрэнэ сылдьыбытым ээ. Онно мин олохпор маннык түбэлтэ баар этэ диэммин бэйэм олоҕум историятыттан кэпсээтэхпинэ, оҕолор ону ылынаннар, ону эмиэ иитии ньыматын курдук ылынаннар уларыйар түбэлтэлэрэ эмиэ баар буолааччы. Аны буллаҕына билигин маннык диэн этэллэр дии оҕо сүрүн иитиини дьиэ кэргэнигэр ылар диэн. Мин буллаҕына холобура бэйэм ийэ буоларым быһыытынан оҕо иитиини бу уһуйаантан саҕалаан үөрэх кыһатыттан, оскуолатыттан, үрдүк үөрэҕиттэн барытыттан маннык ылан кини туолан биэрэр диэн толору киһи буолар. Оннук, оннук. Сөбүлэһэҕин? Оҕо баллаана күн сирин көрдө, күн сирин көрдө даҕаны кинини эйгэ ииппитинэн барар. Эйгэ иитэр оҕону. Эйгэ иитэр. Ити советскай кэм хаҕана оскуолаҕа наһаа улахан тугу үктэрэллэр этэ, эппиэтинэһи. Оҕону оскуола иитэр диэн. Билигин оннук буолбатах, билигин олох уларыйда. Билигин оҕо иитиллэр эйгэтэ кэҥээтэ. Так, онон буоллаҕына оҕону эйгэ иитэр. Уопсайынан тулалыыр эйгэтэ иитэр буоллаа дии. Онон буоллаҕына билигин билиҥҥи кэмҥэ оттон оҕо айдар, үүнэр эйгэтэ сүрдээх киэҥ, мин ону олох сирбэппин. Так биһи саҕана эмиэ киэҥ этэ дии саныыбын, биһи тыа сиригэр үөскээбит оҕолорго. Так онон оҕону бары бары иитэбит эйгэ, эйгэ иитэр. Тулалыыр эйгэ бары иитэбит. Онон бары өттүттэн кыһамньы Бары наада. өттүттэн кыһамньы наада. Дьиэ кэргэҥҥэ, оскуолаҕа, общественнай тэрилтэлэргэ, атын сылдьар эйгэлэригэр барытыгар оҕо оҕону иитиэхтээхпит. Оччоҕуна оҕо иитиллэн тахсар буоллаҕа дии. Аны туран нуорма, быраап, сокуон өттүнэн учууталга бу үөрэтэр үлэтин таһынан ирдэбил олох улахан үрдүк. Үөрэтэр үлэтин таһа учууталга ирдэбилэ наһаа үрдүк. Оти холобура бу үөрэтэр үлэҕитигэр мэһэйдиир дуо? Үөрэтэр үлэбитигэр диэн. Мин санаабар урукку кэмҥэ учууталга ирдэбил наһаа үгүс этэ. Дии саныыбын сэбиэскэй кэмҥэ. Таах холобура биһиги бастаан учууталлыырбыт саҕана биһиэхэ алдьархай элбэх ирдэбили туруораллар этэ. Биһи оскуола үлэтинэн эрэ муҥурдаммат этибит. Биһиги холобура күһүн устата оскуола оҕолорун кытта колхозка, совхозка, фермаҕа оҕуруот Хомууругар барытыгар учуутал тэҥҥэ сылдьыһар. Онтон кыстыкка киирээһин буолар. Кыстыкка киирээһиҥҥэ бу оскуола эмиэ тугу ылыахтаах диэн. Оскуола эмиэ үлэлиэхтээх диэн. Ити хотон сыбаҕа, кыстыкка сүөһүнү бэлэмнээһин, итиннэ барытыгар учууталлары, оскуола үөрэнээччилэрин түмэллэр этэ. Так, оттон эргиччи сылы быһа күһүҥҥэттэн саҕалаан сыл бүтүөр диэри. Уоппускам бириэмэтигэр эмиэ учууталга эбээһинэс курдук. Эбээһинэс курдук. Билигин буоллаҕына учууталга оннук эбээһинэс турбат. Билигин буолла учуутал туохтуур. Учуутал уруогу бэйэтин туһааннаах уруогун үчүгэйдик үөрэтиэхтээх. Кылааһы таһынан ыытыллар үлэлэргэ оҕолору кытта бииргэ сылдьыһыахтаах, үлэлиэхтээх диэн эбээһинэс турар учууталга. Тоол эбээһинэһи учууталга билигин сурук үлэтэ наһаа элбэх. Сурук үлэтэ наһаа элбэх. Отчуот болу. Отчуот, сурук үлэтэ биллэн туран кини үлэтин хамнаһын атахтыыр. Атахтыыр. Онтон аҕам саастаах учууталлары эрдэ бэйэтин кэмигэр бу үлэлээн тохтуохтаах диэн итинник оттон бу салалта эйгэтигэр оннук этии баар. Баҕар тугунан эрэ ол үчүгэйэ булуо, баҕар ханан эрэ ол атахтыыра булуо. Мин саныахпар саҥа таххан эрэр учууталларга наставник диэн өрүү баар буолуохтаах. Оннук бөҕө буоллаа дии. Оннук. Туох дии онно? Итиннэ буоллаана туох. Оттон билигин бу кэнники кэмҥэ наһаа дэлэйдэ. Кырдьаҕас учууталлары ууратыахха диэн. Оскуолаҕа эдэрдэр үлэлиэхтээхтэр диэн. Онтон мин бэйэм толкуйдуурбунан уонна бэйэм олоххо көрбүт холобурдарбар олоҕуран этэр буоллахпына туох диэн дии саныыбын. Хахаларга маннык диэн баар дии. Кырдьаҕаһы, кырдьаҕаһы хааһахха укта сылдьан сүбэтин кинини аматын сүбэлэт, амалат диэн. Ити үрдээх бэргэнник этиллибит этии буоллаа дии. Бэргэнник этиллибит этии. Онно буоллаана мин маннык халайааччылары биһириибин холобура. Халайааччы кэллэ, биир халайааччы этэр. Мин кырдьаҕастары барыларын ууратабын диир. Иккис салайааччы буоллаҕына маннык толкуйдуур. Чэ, отут игин бырыһыана мин саастаах учууталлары тутан олоробун диир, 5-6 бырыһыан орто саастаахтары диир, 35-40 бырыһыан эдэр учууталлары диир. Ол аата көлүөнэ көлүөнэҕэ холбут суу принцибин тутуһар бу икки салайааччы. Мин оттон биллэн турар оннук салайааччы сөпкө гынар дии саныыбын. Мин эмиэ сөпсөһөбүн. Сөпкө сөпкө гынар дии саныыбын. Көлүөнэни көлүөнэ үөрэтэр буоллаа дии. Уонна көлүөнэттэн көлүөнэ бэриллэр. Олох сокуона. Уонна аҥаар кырытыттан дьэ кырдьаҕас учууталлары ууратааһын диэн мин санаабар олох сыыһа. Итиннэ буоллаҕына кырдьаҕас учууталлар бары хас биирдии киһи тус-туһунан индивидуальнай буоллаа дии. Бу киһи үлэлиэн сөп, кини ресурсалаах, кини кыахтаах диэбит учууталларын сыымайдаан, сыыйан ылан коллективка илдьэ сылдьан үлэлэтиэхтээх дии саныыбын. Оччоҕуна оннук коллективка оскуола биллэн туран элбэҕи сүүйэр буоллаа дии. Элбэҕи сүүйэр. Билигин наставничество диэн тыл ити былырын наставник сыла буолан ааспыта. Он туох диэн наставничество диэн хаһан баҕарар наада. Хаһан баҕарар киһи олоҕун устатын тухары наада. Бэйэ-бэйэни иитиһии. Ити олох сокуона буоллаа дии. Олох сокуона. Онон кырдьаҕас учууталлары аҥар кырытыттан оскуолаттан ууратыы диэн сыыһа дии саныыбын. Мин холобура билигин иһин аастаах учууталбын. Ол гынан баран иһин эдэрдэри кытта тэҥҥэ үлэлии-хамсыы, сүбэлэһэ-амалаһа сылдьарбыттан холобура дуоһуйабын, үөрэбин. Үчүгэй. Онтон эн тыа сириттэн саҕалаатаҕын дии үлэлээн. Онно тыа сирин эйгэтэ оҕо сайдарыгар уонна бу киин куорат улахан эйгэ оҕоҕо хайдах дьайарый, дьайыыта хайдаҕый? Дьэ ити боппуруоска мин тыа сирэ барахсан диэм этэ. Тыа сирэ барахсан. Киһини киһи оҕорор Ордук оттон үчүгэй. тыа, тыа сирэ буоллаа дии. Тыа сирэ. Тыа сирэ билигин ити статистиканы көрдөххө киһи дьиксинэр. Бу оскуола 5 оҕо киирбит, бу оскуола 12 оҕо киирбит. Тыа оскуолалара хайдах эрэ эстэр кутталламмыттар дуу диэн. боппуруос эмиэ үөскүүр буолбат да. Ити олох төрдүттэн сыыһа. Олох төрдүттэн сыыһа. Тыа оскуолаларын хайыннарыахха наада. Тыаҕа элбэх ыччаты мунньан олохсутуохха наада. Тыаҕа элбэх оҕо төрүүр, үөскүүр, сайдар условиятын тэрийиэххэ наада. Оччоҕуна оттон олохпут салҕанан барар буоллаа дии. Онон туох уопсайынан мин мин бэйэм тыа сиригэр төрөөбүтүм, тыа сиригэр улааппытым, сайдыбытым, тыа сиригэр оскуола үөрэммитим, тыа оскуолаларыгар сүүрбэ сыл үлэлээбит дьоллоохпун. Онон били куорат оскуолатын кытта тэҥилиир кыахтаахпын дии саныыбын. Онтон куорат оскуолата эмиэ үчүгэй өттө элбэх бөҕө буоллаа дии. Үчүгэй өттө элбэх, сайдар үүнэр сирэ киэҥ. Ол гынан баран туох куорат сиргэ оҕону иитии боппуруоһа мин санаабар уустуктардаах. Уустуктардаах дии саныыбын. Итиннэ балана бастатан туран оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар. Оҕо эт-хаан өттүнэн сайдыытыгар тыа уонна куорат оскуолалара улахан уратылаахтар диэн саныыбын. Онтон эт-хаан өттүнэн сайдыылаах киһити в здоровом теле здоровый дух дииллэр да. Вот онон доруобай эккэ-сииҥҥэ доруобай өй-санаа олохсуйан бу оҕо духовнас өттүнэн күүскэ айдар туга саҕаҕа элбэх буоллаа дии. Онон тыа сиригэр оҕо хайдыбат диэн ити сыыһа өйдөбүлгэ эдэр төрөппүттэр кэлэн эрэллэр быһыылаах. Мин оҕом куоракка эрэ үөрэннэҕинэ киһи хара буолуо диэн. Оннук диэн буолбатах. Аны булана билигин үөрэхтээһин ситимигэр оттон ити бэрэбиэркэлиир үлэ диэн баар. Бүтүн Россиятааҕы биир кэлим эксээмэн баар. Бу уйулҕа өттүнэн оҕону туох диэххэ сөбүй Ирдэбилэ улаханыттан тоһутан да кэбиһэр, наһаа куттанар оҕо. Араас түбэлтэлэр бааллар дии. Аны былаана билигин суох гынабыт диэн баран, аны билигин тохтуубут диэн бу саҥа быһаарыныыны ылыммыттар. Ити баара үчүгэй дуу, хайдаҕый? Урут, оттон урут алын, алын сүһүөх кылаастарга туох диэн суох этэ холобура всероссийские проверочные работы диэн хаас туттарыллар. Билигин була бу кэнники уонча сылга баар буолла дии. Баар буолла, итиннэ буоллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Алын кылаас үөрэнээччи термин санаабар ити наада тоһуох дии саныыбын. Ити наада тоһуох дии саныыбын. Ити, ити всероссийская проверочная работа диэн ити барыта алын кылаас үөрэҕин программатыгар киирэ сылдьар. Киирэ сылдьар. Онон оҕолор систематически ити көрдөнүллэр ирдэбили бардын бара сылдьаллар. Алын кылаастарга наада тоһуох, лишний тоһуох курдук. Лишний ноҕуруска курдук. Учуталга даҕаны, оскуолаҕа даҕаны, үөрэнээччилэргэ даҕаны. Онтон улахан кылаастарга биһи урут экзамен туттарар этибит дии. Билим буолан эти ОГЭ, ЭГЭ диэнинэн. Ити туһунан үрдээх элбэх мөккүөр таххаар, кэпсэтии таххаар, Россия, российскай уровеньҥа. Ол гынан баран биир санааҕа биир, биир түмүккэ кыайан сылаайы кэлбэт курдуктар дии. Кэлбэт курдуктар. Биллэн туран ити оҕо психологиятыгар, оҕо айылгытыгар, оҕо уопсай туругар үрдээн охсор. ОГЭ, ЭГЭ диэн үрдээн охсор. Онон буоллаҕына мин, мин биир бэйэм наһаа биһирээбэппин, биһирээбэппин. Так, он итинник да дьаһаллары ылбакка эрэ иитии-үөрэтии атын хайысхаларын күүскэ туруоран боппуруоһу атыннык атын өттүнэн көрөн оҕоттон үчүгэй билиини ыларыгар кыахтар бааллар дии саныыбын оскуолаҕа даҕаны уопсайынан обществоҕа биһирээбэппин. Сөп. Онтон билигин аныгы оскуолаҕа бу технология сайда турар, цифровизация киирэ турар. Бу салаатыгар оттон эйиэхэ хайдаҕай, эйиэхэ бу уустук дуу, олох тэтимигэр олорсон иһэҕин дуу, хайдаҕый? Олох тэтимигэр олорсон иһэр сөп. Сөп, мин ону утарсыбаппын. Ол гынан баран туох билигин оскуолаларга маннык өйдөбүл баар. Компьютери үчүгэйдик баһылаабыт учуутал араас технологиялары барытын баһылаабыт учуутал так. Ол учутал бастыҥ учутал диэн. Өйдөбүл суох буолбатах баар. Ити буола төрдүттэн сыыһа. Төрдүттэн сыыһа. Туохха барытыгар миэрэ диэн баар буолуохтаах. Миэрэ. Так, чохолоборо мин советскай кэм учутала буоллаам дии. Советскай кэм учутала учуталабын. Ол иһин мин ити өттүгэр наһаа охтубаппын. Наһаа охтубаппын. Учутал бэйэтин тылынан, бэйэтин олоххо мунньуммут уоппутунан, так бэйэтин тыл Ыллыктаах күүһүнэн, көрүүтүнэн. тыл күүһүнэн оҕоҕо туох уонна туох биэрэр буоллаан дии. Били туох диэххэ сөбүй? Итэҕэтии, итэҕэтии. Оннук методтарынан оҕоҕо быдан элбэҕи биэрэҕин дии саныыбын. Мин аккаастаммаппын, баһаалыста. Туһан үлэҕэр ол гынан баран барыта мералаах, миэрэлээх буолуохтаах.